Belai hambai, chwng party IPFT ni wngwi tini khorokbani kaisa team chwng governor bai malainani bagwi miya chwng appointment ni bagwi chwng application rwkha, aboni yagulo tini chwng memorandum rwphaikha. Chwng specially bono memorandum rwna nangma khai obo se bwskang 17 tarik May ADC ni May paio, ebong paimani yagulo jehetu election wngwi kwtal jonoprotinidhi ADC form khai maliya. Aboni bagwi tabuk governor ni yagono o ADC ni prosason thangnai. Jehetu ADC ni thani, ADC ni prosason governor ni thani thangnai, phiya tabuk chalok thani o tabuk chini kisu se, jate governor chalok phano chini je rules no rwksawi chwng kisu sana muchungma rok tongmano sanani bagwi chwng memorandum submit khaikha. A jaga specially chwng saka, jehetu chini o jaga thangnai sal rogo chini songbidhan rwksaya koi provision tongo, obo hai principal secretary ni sai kuchuk level ni bororok o governor ni wngwi samung tangthani o borok chalogwi mano, ebong aboni bagwi chwng khoroktham ni bumung rwkha. A khoroktham bumung hwnkhe chini o jaga o Chief Justice rok wngwi thangkha, boktak retired. Hwnkhe o bororokno rwkha hwnkhe bo chini Tiprasa rokni bagwi kaham wngnai ba specially ADC ni bagwi kaham wngnai, aboni bagwi chwng o khoroktham ni bumung, a bumung kisa tikhlai lai. Hwnkhe o bumungno chwng rwkha. Aboni yagulo tei kaisa songbidhanno rwksawino je chwng sai mankha je chini ADC bai attach tongwi ba ADC affair attach wngwi jate chini o khoroksa cabinet montri no appoint ri mankha hwnkhe chao. Tak aboni bagwi chwng chini Tribal Welfare Department jehetu nodal department TTADC ni, ebong bono ADC affairs ni charge riwi akoi chalok kha hwnkhe bo chini bagwi kaham wngnai hwnwi chwng request khlaikha, jate chini Tribal Welfare Minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bo o jaga in charge hisabe ADC no nainani bagwi abo bo songbidhan no rwksawi include khlaijak thung, ebong obo hai khe bwskangni je governor ni prosason kaham wngthung, o samung no sanani bagwino specially duita, kaisa hwnkha hwnkhe administrator chongthani chini khoroktham je bumung tongmani borokno administrator o chongthung, ebong minister in charge hisabe chini Honorable Mebar Kumar Jamatia no o ADC o bono o mane scope rijak thung, aboni bagwino chwng tini specially bono memorandum rwna phaimani. Chwng saimano, bwskangni 17 tarik May, aphuruno tini chini tabuk je presently ADC o je chalok tongnai, o sorkarni miyad painai. Tei obono rwksawi je Sixth Schedule o je provision rok tongo, o provision no rwgwino chwng khobor mankha je governor ni yagono obo thangsinai hinwi. Hinkhe oboni loge logeno chini je provision no twino chini je kisa samung tongo, eba khe chwng sanani muchungmani chini haste hapango chwng oborok tini chwng memorandum joma rwlaikha. Khakao constitutionally je provision rok tongmani, o provision baino chini haste hapang chwng je demand no rimani bobo nai nai no chaitogwi, hwnkhe chwngbo chini je Tiprasa hamkrai eba Sixth Schedule elaka o je tongo, oboni bagwi kaham khe porichalona eba administration khlaina bagwino chwng khakao o haste hapang chini je demand tongo chwng place khaimano, bobo kaham khe naikolwi sukrubwi naiya hinwi. Tei sir, hwnkhe tabuk kwbangma borok je 17 tarik pore je governor yago thangphani je kok phaimani, aboni yagulo kwbangma borok je social media rogo nukjakha je obono state government itchaka mane phaka segwi talang sinai ba ADC elaka rokno swbai thang, swbai talang, swbai sinai, abo hai rokni kok asamani tei nwng tamo sanai? No, obo to Sixth Schedule ni constitutional provision on tongo. Either je tabuk presently chalok tongnai, borokni yago teisa bisani bagwi phologwi rimano. Wngya khe ba je governor ni yago obo pura procession no naharwi mano. Hwnkhe chwng khnakha je governor ni yagono o procession naharnai. So abo hai kunu swbaijaknani eba swbainani kunu kok ya. Omo constitution no rwgwino o je samung tang bwtang rok naharjago. Emne election ki wngnai na governor chalok thangsinai 5 bosor abo hai? Governor no 5 bosor chaloknai to abo constitutional provision o chwng tabuk nukya kho eba chwng sachuk maya kho. Kintu ba election wngnai, buphuru wngnai abo chwng tabuk nasingwi ma tongnai, abo bwskangni salrogo saklaijaknai.